I hming tu Salai Tluang Kip Thang timi tam ngai in i ling dan i tu Salai Thang te timi ling be i le, keimah tunah, keimah Zanniat hrangah နိုင်ငံရေးအဖွဲ့အစည်း, keimah sanah နိုင်ငံရေးအဖွဲ့အစည်း ZPO ah dinhmun ah tu Assistant GS, General Secretary ṭuanvo nei dinhmun ah um ing. Kin နိုင်ငံရေး thu he, kin ram khel thu hla he, rel tu le sing khua a sau tha rel pha um i le. Tuni tun caan ah kin ham pan dan thu tlawm no le, tunah ang hngak rel fawm i thiam i. Kin ham pan dan he, 2020 ရွေးကောက်ပွဲ general election pui ah a nehtu he a cozah ter thil tu lo in cia Kawl ralkap cozah in tokham fuh liau, cia hnuah ram kin buai, cia cakin 2021 February in tu ram buai le, cakin ram buai hnakin a ham pan lamah tu ဆန္ဒပြ, ဆန္ဒပြ dan kha phun cang um, ဆန္ဒပြ khai a phun cang rel pha um i le, kin phun cang in ဆန္ဒပြ le a hnata berah tu thu he khau am am le hnata tu kut hman dun tian dinhmun hleng in, cutin Sawngkhua lamah hnata Zanniat ram in hmun dang lamai cia ram lamah Kawl ralkap te thawn kap duh hnak tian mipi lam in an pan awng hna i le, cia he a tel hmasa ber he, keimah Zanniat ten lo pan awng ta sing. Cia tun tum himi mipui in rampui hung ding hnak tu ti ren i ruat in kin ral tho hnak, ral tho ti a sing maw. Himi Spring Revolution he a ham Chin lakah tu a ham pan tu he keimah kin cang ti salai. Ni khen tu lo i. Thil hmasa ber thei, keimah Zanniat min tun hna liam hmasa ber i sing, upat i sing. Cati i sing ai, cati na pui khal khawh, keimah Zanniat lam in kin thiam lo hnak, ya sing kin pam thim lo hnak tu, နိုင်ငံရေး ram kong hoi dun hnak le Kawl kong hoi dun hnak lamah, kin fe, kin lo nei ben lo hnak in he, kum khat in liam fang in cia, Zanniat in ralkap ding kin ṭul ti dinhmun kin hleng ai, mi te ding ai, kin phun le ram hrangah Chin huap in thei tu seh, Kawlram huap in thei tu seh, tel kin ṭul i, a bawm kin ṭul i, cun kin khua le kin ram he um kin ṭul i, kilkhaw kin ṭul i ti ka ruat hnakin meithal awh pawlkom, Zanniat in meithal awh pawlkom kin sanah a hmasa berah CDF Zanniat ram ti hna he. March ni 11, 2022, Cania ah a ding i ti he puang ni sing. Ralkap a phuai si in ham pan i sing, pawlkom party te nei cia ling i ham pan lo tini man in he. Ralkap in ham pan in cia kin feh vivo hnuah fangin CDF Zanniat ram kum khat thimnak conference he India ramri ah pawn i nikum ah. Timi kin bawn hnak ah kipui ngai ai kin rel cat hnak tu zei i ti fangin, keimah Zanniat ram sungah mipui kong hoi duh hnak pawlkom, calai ai kin rel hnak tu council ding kin ṭul i tiin rel cat i. Ta, kin rel cat hnak ah bangin cia ram sung lamah Zanniat Land Council ti hnak he tung ding i sing. Timi Zanniat Land Council tung ding tu ai kin ham pan tu te a hming tu sal tu lo ing. Kong hoi tu ham pan tu te pawl khai, tuni tun caan ah upat hnak te i sing, ning ani ing, miphun dinhmun in, kin ram dinhmun in, ning ani ing. Cutin, Zanniat Land Council in kong hoi le ram sung lamah kan ralkap he CDF Zanniat ram tiin catin cia lo feh i ing. CDF Zanniat ram ham pan awng fangin cia CDF Zanniat ram he Central Committee tiin CC in kong hoi dun ta a hong ing. Na pui khal khawh, Zanniat Land Council um hnuah fangin Central Committee he com in, Zanniat Land Council in, cun CDF Zanniat ram he kong hoi cih salai ti ruat in cia, kin cia fehpui awng ing. Cia kin fehpui hnak he hnata lamah tu zei dinhmun kin hleng i ti fangin, rampua lam te pawl thawn kong hoi dun hnak he, cun a bawm dun hnak kin ṭul ti ruat fangin cia a hetiang fangin tu mi te khai, mi te kong hoi dun dan te khai si nga sing khawh tiin cia hnata lamah tu Tunai ZPO tin kan ling hna, Zanniat Land People's Organization he. Cia he nikum ah August ni 1 ni ah, 2023 August ni 1 ni ah ZPO he din i sing. Catin ZPO gin ding hnuang fangin cia ZPO tuitu Mirang pon hmang le sing kho, political umbrella tin hmun i. Cia political umbrella puin ding ai cami hi ah ti tu sing maw. Cami kong, cami ai policy hi ah cia tunai CDF Zanniat ram um i. Kan ram sung kong hoi tun hnak he council le cia kin hemi ZPO tiin a hming he um fangin cia kin hming te pawl le mi ten kin ling thiam dan le kong hoi tun hnak lamah kin a rel dun kin har i hla le a ling thiam lo hnak te kha kin um thei ti ruat in cia ve ka salai mi te khai kin hiang ngai te, kin hiang ngai mi te pawl khai kong hoi dun dah si kin kin si fangin cia ve le ka tu. Kin kin dinhmun ah tu Zanniat Land Council ti hna he ZAB, Zanniat Land Administrative Board, Zanniat Ram Administrative Board tiin a hmin ṭhing a sing kho. Kin political umbrella tu ZPO, kin ZPO hi ah CDF Zanniat Ram ZAB. Cun tunah palik khai nei sing, Zanniat Ram Police tiin nei sing. Cun ZAB hi ah he department dang te khan vivo in tunah feh pui tu hna, kin feh pui vivo hna he Education Department, cun Health Department ti te khai he rom no no feh pui vian zo i sing. Catiangin kin tawlrel hnak te he kinmah Zanniat hrangah tu cakin tawlrel na pui sing kho. Kinmah lekin Chin level ah tel tu fangin cia kinmah thei in thil he tawlrel thil lo i manin Chinland Council ah tel tu ti hnak he thupui ngai an ruat i. Cia Chinland Council he a lut tu in Chinland Council a ding hlan pah in khai cia nikum ah keimah rori khai ram sung ah Camp Victoria ri ah keimah rori khai feh awng in le cakah Chinland Council ding hlan ah khai cia Chinland Council ah tel ning hiam bi maw tiin he keimah le kin GS masa khai cia War Office ah, CNF in War Office ah meeting kin ko awng i. Cakah kin daih dan thu te pawl khai rel awng i. Cakah kin rel awng hnak ah i ti fangin cia lai ah tu Chinland Council tunai a phuah si pung ti ngawn ah sing maw? Cang te khai, ani te tu vei khai, puang lai lo, a famkim khai, ngai lai lo, ka pui dah thu cia, kin ruah awng i le. Cakah, kin ruah awng fangin zei i ti, kin rel hnak tu zei i ti fangin, kin dinhmun ah tu kin tu, a khua hmingin, kin a sing bai lawng rel salai. Township hmingin kin hrangah tu a remcang lo i. Ka baw tia tu, thu um dan tu tunah, Wibula Township ti bangin maw, hla le Lumbang Township ti bangin cia, kin ti le, ti dun le in kho, kin dinhmun ah, kin remcang lo i, kin hrangah tu a remcang ber tu, a ram dinhmun in tel kin hiam i ti he phan takin lo rel awng i, caman catiangin cia kin rel awng hnak he, kin i tun caan ah, Zanniat Land ti hnak, Zanniat Ram ti hnak he, Chin huap pui ai, nei ngai ah, ram kong hoi dun hnak ah, ram humhim hnak ah le federal ram din hnak tu ah pui ngai in in ding pui hnak he tunah tun kum June ni 9 ni ah Chinland Council in he Zanniat Ram, Zanniat Land People's Organization he Chinland Council ah tel hang i ing tiin cia kin lo phuang sa i, kin ma zawn zawn in Kanpetlet lam, Thado te, Mindat te, ani te tu council in ding i, kin tu ZPO in ding i sing. Cutin cia, tunah Chinland Council ah kin tel thil hang manin ang kul ngai i, Chinland Council tel thil tu in kin bawmtu te, kin daihsahtu te, te vum ah a kin tu sal tu lo i. Felpha tampi nei i sing, kin ang ze i. Cia pakhat neu sal i hiam hnak tu a hleice in Chin National Front vum ah hnak tampi nei i. Nei man ti fangin Chinland Council kin tel tu ai meeting, Chinland Council a ding tu meeting te bang thei cia Zanniat he direct in tel thil lo tian in dinhmun kin hleng awng na pui thei kho. Cia lai ah cia meeting ah a tel thil tu in he Chin National Front in he kin lo a bawm awng i. Catiangin he a zan Kinmah kin pawlkom hming in tel lo na pui fi kho Chin National Front in he Zanniat he hemi Chinland Council ah thu um dan te kha lingtu ve seh in meih seh hnak in bawn sa i ciangte vuma khai atun ni atun caan ah he Pu Thang Ming ki CNF in he kin tel man in a cia he rel law law ing ciangte vuma khai rel hnak tampui nei i sing ti khai rel i hiam. Cia tuni atun caan ah he Spring Revolution ti ngawn a si. Mata lamah Spring Revolution he a zeibang revolution in kin cang tu lai ti tu rel ban lo i sing ei. Tun dinhmun ah Zanniat in meithal aw in ralvang aw in cia nakin kin ding hnak te lakah thupui ngai pathum kin keng, thu kin keng hnak um i pakhat tu zei ti fangin ralkap uknak a tawp tian a bo tian zuamtu i sing. Pahnihnak ah Chin huapui in lungrual hnak ah teltu i sing. Pathumnak ah federal ram, Chin federal ram dingsuak thiltu hnak ah teltu i sing ti he cami thil pathum he thupui ngai in, thupui ngai in aw in cia pa kin policy he lo aw awng hnak in kin hampan hnak ah tu CDF Zanniat ram tiin he hampan ka awng sing. A hming dang ril thil i zeiman CDF rel i sing ti fangin kin hiang ngai kin Chin miphunpi te pawl in CDF ti hnak a hming ril man in CDF he Zanniat hrangah ril awng ing. CDF kin ril kin ding hnua fangin cia Kati a ngai kin ding hnua fangin raltawk hnak lamah kon lamah kon kin tel awng ing ti fangin CNF ah kin ralkap 30 he kin dan lut ruai i sing. Cami kin CNF ai kin dan kai ai CN tunah CNA ah a ralkap hertu te kin ralkap te songin mi pathum in kin hnak kin liam zo i Cia pathum te vumah tuni tun caan ah ZPO dinhmun i tu seh, CDF Zanniat ram hampantu te dinhmun in i tu seh, tuni tun caan ah upat hnak te sing, tuarpui i sing, a songkhat u le nau te in vek sen vumah tuni tun caan ah in tuarpui ing, miphun hrangah in tuar hnak, in bo hnak, in nun liam hnak he a lo vang tu lo i ti khai cia. Reform hiam. Cun cutiang i le kin raltawk hnak lamah cutin CNA lamah telai cun a CDF dinhmun in tu tuni tun caan ah kin hiang ah a nung ber ai kin makhawn ai a nung ber a umtu he kin telpui hnak he CDF Hualngo ram te i le CDF Hualngo ram te thawn kop tun in CNA in kong hoi dun hnak, kong hoi hnak operation phun cang ah tuni tun caan tiang tel si i sing. Tun a nung ber ai Tonzang lam thei tu seh, kin ralkap te he tel i. Cun tun ngai ai CNA thawn ai CDF dang te pawl thawn ai sakhan a ting hnak te hmuahhmuah lakah thei kin Zanniat te khai, kin ralkap te khai lo tel ve i, ti te khai he. Cia Pathian in ning hiau hnak in raltawk hnak ah kin CDF lam in tu nunhnak liamtu tu nia tian tu nei lo na puisin khawh hiam te tu um i ti khai cia. Ciangte tian i le tuni tun caan ah a nei man i lo, a thiam man i lo, miphun ruat le ram ruat in tuni tun caan ah tawhlan i ah tel i sing, tawhlan i tel kong in Chin ram federal kan tin din nga sing, din tu hnak ah thupi ruat in cia man in tuni tun caan ah kin teltu hmun ruat in Chinland Council ah tel kin kul i tiin he ZPO kin ding ong fang pa in khai cia Chinland Policy, Chinland Council ai policy he kin lungkhim i ti phuang ong i, cami kin phuang hnak te thawn tuni tun caan ah Chinland Council ah kin ngah kin i hang man in ang kul ngai i ti khai cia tuni tun caan ah upa kin telpui te le mipi te hnenah khai cia tuni tun caan ah ang hak i hiam i, cia catiang i salai, cia thu zawt nuamnak te khai lo um pang le patu, a zawt tuan thei pah, cia chan tunia Chinland Council kin tel man zei ngah i sing, ti khai mi te khai ruat thei i si, pakhatnak ah tu, kin ngahnak tu, ti ngawn a sing. Chin ram humhimnak ah le he Kawl ralkap a cozah tawngnak ah kin Chin puite thawn cak ngai in teltlaknak ah tel thei ve i sing ti thu i. Pahnihnak ah tu Chin ram kong hoi duhnak ah Federal Chinland tung ding duhnak ah tuni tun caan ah Chinland Council ah tel i sing. Cia, cia ti i le a ruat pha, a tawhrel pha, tuni phun hrangah khangsohnak lam i tu seh, ti dangdang khai tu seh, tuni tun caan ah a tawhrel pha tampi um i, tuni tun caan ah Tin daih bangin senkhin siau tu lo. Kong hoitu lamah khai tam ngai, tin samnak khai um tu, siang lak kong in miphun ruat in, ram ruat in, tuni tun caan ah tel ṭenṭo, a zuam ṭenṭo, tin thupui ngai i ti khai cia tuni tun caan ah sawm ding ni hiam, cia tian i salai, caan te hna bu mai ang ze.